I'm Matt Hatter. Hey, listen up. For decades, my family screened old monster movies, totally unaware the hidden power of the Chronicles were setting movie villains free into an awesome new dimension. Cleaning up the mess became the duty of the Hatter family. But with my grandpa captured, I must now become the next Hatter hero. Weensy multiverse Skyrim. We're in no real danger. Unless that rip is split wide open by the arrow of Apollo. But Master, Apollo's bow was destroyed and his last golden arrow hidden, where even you can't find it. They could find it. The Tracker and the Keeper. I need a villain with the skills of an archer and potent powers of persuasion. Arise, Cupid! Fire the arrow into the sky rib before it closes. Realms will collide, and my prison walls will crumble! Papa! Harry! ¿Te estás haciendo un batido o lo estás taladrando? Es una poción amorosa. El día de San Valentín está sobrevalorado. Pero vende muchas entradas. Dos por el precio de una. Y de regalo un batido amoroso. Uy, perdón, poción. Quien se lo beba se enamorará hasta la médula. Garantizado. ¿Y tú qué, Matt? ¿No hay ninguna chica a la que quieras besuquear en San Valentín? ¡Qué asco! Debo irme. ¡Uf! ¡Salvado por los pelos! Matt, región de ruinas. ¡Vamos! ¡Rápido! ¿Hay una grieta? ¡En el cielo! Tranquila, Roxy. Me uno a la búsqueda. ¡Voy para allá! ¡Sácame de aquí! ¡Rápido! Happening outside? A sky rip in the fabric of the multiverse. My advice is leave well alone. Wrong answer, dude. Are you okay? Yes. Yes. That's it. You must seek the golden arrow of Apollo. Only it can seal the rip. But you said... Never mind what I said. I'm maybe here somewhere. Here. A clue generator tablet. What's it say? What's it say? First, seek the ears that never hear, and a nose that's telling but never smelling. If the rip gets any worse, it might even free Tenorok from his prison realm. Go! Hurry! Hurry! What have I said?
done. I must warn them. Ears that never hear. A statue. Right. Lots of them here, though. Clue us in, Gomez. A nose that's telling, but never smelling. I'm loving this. Block nose. Or maybe no nose. Got it. There he is. Whoa. Statue? Check. No nose? Check. Let's see now. Find the arches of the archers in a place where no man marches. Look out! Move! La zona de anidación del pterodáctilo. Esto debe ser las cimas más bajas, pero una boca que no habla, eso sí que es complicado. ¡Ah! ¡Emma! ¡Roxy! ¡Es Eunice! Has tenido suerte, Hatter. Pero la flecha terror es igual a pterodáctilo. ¿Ah? De nuevo ese extraño sonido. Adiós. ¡Mad! ¡No! ¡Oh! ¡Podríamos arreglarlo con un beso! ¿Eh? ¿Ah? ¿Ah? ¡Oh! ¡Aguanta, Matt! Gómez, si alguien puede calmarla, eres tú. ¡Madre! ¡Vale! Vale, tranquila. Soy yo, Gómez. ¿Te apetece una bolsa de gusanitos? ¡Qué rico! ¡Ey! ¡Basta, Eunice, porfa! ¡Wow! Olvida las clases de conducir, Gómez. Eres un piloto genial. Gracias, pero esa no era Eunice. ¿Alguien le ha hecho algo, Matt? No hay duda de que Tenorok tiene a un supervillano en esto. Aún no resolvimos la segunda parte de la pista, la boca que no habla. Gómez, estamos en ella. La vi en mi terrorífico vuelo con Eunice por el desfiladero. ¡Miau! ¡Cupido! Este estúpido insensato podría haber terminado la búsqueda. ¡Para siempre! ¡Oh, mira! ¡Van a la siguiente pista! ¡Qué emocionante! Cupido ha tenido su oportunidad. En cuanto la ocasión se presente ante mí, me encargaré de Hatter yo mismo. Shifting space and matter. Where's the arrow? Roxy! Oh no! The arrow won't seal the Skyrip. It'll tear it wide open. Everything you've done has been for me and Lord Tenorok. But now, you're just one more victim of Cupid's arrow. Pulse blast! Huh?
Catch me if you can. Shockwave blast! The arrow of Apollo is mine! Fly, my golden arrow. Fly! Matt, the only thing that can stop the arrow is the bow that fired it. The bow's like a guitar, the notes and arrows in harmony. No! That's my bow! Only I can... Matt! It's working! All right! It's time to rock the Region of Ruins! Music, Cupid! Oh, no! Hey, Cupid! I've booked you a single room in Heartbreak Hotel! Oh, no! Mr. T, please! The villain vault.